Uria wari ngavana wa mbere wa Meru, Peter Munya, nauritie thirikari kuria baria baiyiri ndithia cio ni maitha Tere Chiembe na Tiania. Kiri mathikone ya ithe uria wari MC wa Ntunene, Jadiel Mauta, mutongeria uyu wa kiama kia PNU, ariuga kia kwithirwa kwina mbeca cia kuria baria baringithirwe ni maandamano kinya cia kuria arithi itiura. Na baria tukurwa ni Nicolas Chabari, Munya netithitie na mbere rwaria rwake rwa one term akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ni iremi ni ngui. Poleni sana, Bwana Jadiel. Ni kiri mathiko ma mukuru Jacob Ntomauta, uria ni ithe wa uria wari MCA wa wandi ya Ntunene, twe Jadiel Mauta. Tu celebrate uturo bwa muntu umunene muno, mukuru umurito, uria uritite ngui ya ku change community yetu ikethirwa ikari uu. Ngwataniro yontu tugona ki family ya Mister Ntomauta. Tugona ni muntu wari very disciplined, i muntu wari na family awatilite kwatuga uti mwana ukweba. Mathiko makujiritwe ni atongoria mwanya mwanya, bario kinya mutongoria wa kiama gia PNU twe Peter Gatiro Munya, baria baugite. Watu wajipange, watu waelimishe watoto wao, wajipange na watoto wao. Na wethwa utathomere, riria i mwana ukwete atia? Athome. Kuu kugwita mbere, hakuna jambo lingine. Kuthomethia ana itwaremerwe. Nontu mbeca iria twanenkairwa iria cia bangi mubango ya kithomo iyo wathukire. Ti primary school, ti secondary. Mantu ya rothi, ndona kinya ripoti ya Meru yongwecho. Kinya accident ukona waita cibitari utiona wa utethia. Muntu aachia basic services. Basic services iria ciendekaa kenda muntu aita na mbere. Kinya watwira maendeleo, tibuo utwira. Na maendeleo akanyua. Na kinya yongo tiyo tukwona, ankua kinya yo tukwirwa tukerwa ya kea. Lakini kwetha tutikwona yara basic, yara tukwendeka, muntu endeka aria ayo kithomo, afya, biashara cietu ciumba kubwana, bomba kuona inakuwa shinda. Kinya mantu makonenie na gwagagia bokaria, Munya ariuga na batiri kwithirwa agicokerwa nkatho nontu nwanjiritie mantu megie kurutana maabitha ba NPR ntere cia Ndumuru. Bwana Munya itwaririte muno. Twari na ngavana utaici Igembe North Meru riri. Ni uma. Na utaici kiara ya kila ila. Kina murimo mwiri oku yote nae. Yote na afya. Wale watu ulikuwa umetoa, alipeleka kule, wanaokota ticket. Hata wakati huu hawajarudi. Lakini bakeya, baba ikui bakwa. Lakini ngavana iba ya stipend. Nontu I was able to mobilize the national government. We were given over 140 NPR, National Police Reservists. Na tukwira ya security. Kinya nthaga ibukuira ciaigua nau na o mutureni bo ri, muthuraniri bo, mubaikia manyani, nguriti ngui na arethi babangwa mwanka bakinya nao bakia kurutwa igira itu. To uni. Ngavana natwathirie ngui au. Natwathirie ngui mwasu. Sawa, hiyo ni ukweli, hiyo lazima, nontu ti bingi biaturira. Kinya bara barachia, bararairie ikuene. Na batarairie ikuene bia muntu aitite o muguru ta mauta. Bararairie ikuene biae bia risasi. Nontu nao yaite kuthira. 2027. Bagea baibwiraga sijui hiyo mnasema nini, nini. Si ni kweli? Kuma Marire Ntunene Igembe North, Peter Nicholas Chabari.